Bal wordt afgeschopt daar. Speel! Mana wat daar speel. Skippers. Skippers. Lebok. Lebok. Ponggo mo nampi mo ni balance yan. Si Eslan Kaulbi. Wow. Wow. Labok mo ni bal. Wow. Hij wordt gesteekt daar. Dier. Kaulbi mo ni bal. En as no trial. Ze moet niet achter gaan terwijl wat die aan. Achter. Dat is het achter. 22 drop.